Ва Ӏалайкум ассалам. Дика, алхьамдулиллахӀ. Вайгахь хӀун ду? Муса Беда дӀаваьлла боху, Дала гечдойла цунна. ХӀинца дӀавоьду со цига. Тезет воьдучу къонахчуьнгахь товш ду деха пхьуьйш долу хӀума йохар. Коьртахь куй я пес лелор къонахчун тоьшаллин билгало ю. Нехан воне воьдуш оьзда ца лору когаш Ӏуьйр хилар. Тезет йолчу неӀарга воьдуш воккханиг хьалха валийтар къонахчун ламаст ду. ГӀиллакхо ву стаг, гӀиллакхах воьхнарг, стогаллах воьхнарг лору халкъо.